Di Dubai, Uni Emirat Arab, sudah jadi hal biasa melihat mobil sport mewah berlalu lalang, mulai dari Ferrari, Lamborghini, Bugatti, sampai Mercedes. Tapi kenapa sih mobil-mobil mahal itu bisa begitu umum di sana? Selain karena tidak ada pajak kendaraan, ada satu alasan utama lainnya. Harga bensin di Dubai sangat murah, bahkan bisa lebih murah dari air minum. Did you know that the price of water in Dubai is actually expensive than buying petrol for your car? For example, here a bottle of the small water is around 4.75 dirhams. 1 liter petrol is only 2.43 fils per liter. Jadi wajar saja kalau banyak orang di sana nggak khawatir soal konsumsi bahan bakar, bahkan kalau pakai mobil sport setiap hari sekalipun. Gimana? Jadi makin kepikiran buat pindah ke Dubai?